Hindi siya. Maybe going to be something that you can with Paula. Upo naman. Upo po. Thân bên là thế nó phải còn xong rồi. Giang lỗ. Tung tung tê. Chính chẳng có nắm bằng cái này tôi đã hay mẹ nói. Thế thì tôi phải lúc sang này. Mizo Idol season sarila top 5 ring kan buwan sa pagtutsu si Valero to be an to be backstage naman local sila. David, Deborah, di banan mga ite, enchante, din nama si atan na bibili dole. Deborah, itong tingin, di top 10 hindi siya na tayo ng medliya. And Judge Pivari, nanti mungzok kan so Philippines, lo baya zan nila kan so ang judge zong zumi ni zai cha andi. Mangai, kan mel sabi lengai, zan khat na kikor esi kan hanza kan. Azate an zai dar buwa ni tu buwa soya zan nila judge zong zumi ni zai cha andi ni ka. Sabita, zan khat na zai chen lo de wat ti ro. Zan ni na chuan judge zong zong ten zai chan ti chem. Che to do mi. Isa lai de ti chu pura la ma ho me anga te khan ti ro. Ko por lu tu ka de kha ki ma pai ka khor chai chari ti sha. Ole. Tuna chuan an judge te na an than te milovin mipui na kan vote ni nuai nga si thum sa hu zani somriat paru mu in top 5 lu chu David Lenzo we are backstage now. Pagkabali top 10 ng mga ay suma sa buong buwan ko po na sa akin ay siya kaya sa dinahe ko suma na yung dinay top 5 Lengay Zuali ay okay, nagpuye
Deborah le, dalan mo kayo din. Don't forget to sit in.